Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Anto, ini dia yang kita tunggu-tunggu. Bang Jagung Betot dari pasar Minggu, hatinya merek, udah pasti mantap. Hati-hati dia, hati itu, kalau menunggu, saya khawatir Pak Sandiaga Uno berhalangan datang. Abang bisa aja, Bang, Pak. Abang dari Papua bukan begitu, Pak? Pergi haji, pergi ke Kuitang. Iya. Ketemu Habib Ali, dikasih tanah. Saya mah kalau janji, insya Allah pasti datang. Terkecuali kalau ada lagi. Oh, Pak. Benar, hujan lebat pergi mengaji, rumah ke pasar Minggu. Kalau jadi pejabat lu itu menepati janji, jangan sampai masyarakat selama menunggu. Oh, beli pepaya, jangan beli yang matang. Karena kata Pak Iwan, kalau matang, bisa buruk. Saya nih yang ditunggu udah datang rombongan. Apa boleh nih kita semua masuk? Oh, Pak, apa boleh saya masuk, Pak? Ntar dulu, Bang. Aduh, Bang, gimana nih? setiap kemarin tuh pasti ada buaya. Ada buaya itu hati-hati. Setiap daerah kan ada budaya yang harus kita saling hormat menghormati. Oh, gitu. Ini, Bang, di tanah Betawi memang ada yang namanya palang pintu. Setiap penyambutan tamu-tamu terhormat seperti kayak gini, Bang, kudu lewatin palang pintunya dulu, Bang. Ya, Bang, udah siang begini, Bang, nggak usah pakai budaya-budayaan, Bang, udah sampai pas haji. Ya, Abang orang Betawi bukan? Saya Betawi, Bang. Bang, antara abang orang Betawi, Bang, buaya mencari makan melatih di waktu pagi. Budaya Betawi harus kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Oh, gitu, Bang. Nah, itu, Bang, saya bisa apa, Bang? Iya. Sampai syaratnya biar Mas Haji bisa masuk ke dalam. Bang, pilih aku, pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin dulu, saya punya palang pintu. Pas Sandiaga Uno yang datang, saya silakan masuk. Wah, jadi mesti nyuruhin palang pintu apa? Dulu, Bang. Apa yang saya diberi duluan? Ntar dulu, Bang, jangan lantaran banyak orang, banyak tamu. Abang takut jadi berani. Sekiranya abang punya kemampuan, tunjukin dulu, Bang, mainannya. Oh begitu. Nah ini apa orang Betawi, saya itu orang Betawi. Yang namanya orang Betawi selama ini orang yang udah pasti punya mainan. Punya tanah dan sekali badan bos yang belum sempurna orang Betawi, kalau nggak bisa dipukul. Wow, jadi abang orang Betawi. Iya, Bang. Tunjukin, Bang, mainan. Nih, yang kecil dulu nih ya. Iya. Waalaikumsalam. Pakai gelas juga. Nah, Jangan banyak. Gimana, Bang? Bang, saya ini kan tega orangnya, Bang. Oh, iya. Iya, itu aku waktu lagi buat apa-apa Oh, tadi. yang Iya, Bang. Bang, kalau rumahnya abang mesti turun dulu ya, Bang. Iya, abang sana dulu, Bang. Abang tenang aja, Bang. Ibarat kata, Bang, kalau das kaki angin, Abang pilih sampai kawan. Yang dikasih kita suka buat jalan, biar nggak seimbang dengan bawah. Wah, iya. Abang aku tiap orang mau lihat. Hebat loh, Bang. Kenapa, Bang? Bang dengerin, Bang, anakku kayak anak kecil naruh jangan disatuin. Kenapa, Bang? Nih gua gede, lu kecil, nggak bakalannya sanggup lu ngerubuhin. Itu kayaknya lu, Bang, ibarat kata, Bang, hujan turun sebentar, jalannya di arep-arep. Badannya gede nggak jadi ukuran. Tinggal pilih, gua jangan lempar sama tengkorak. Wah, ya, boleh, Bang. Oh, Bang. Turun apa nih, Bang? Yang mana? Jadi, Abang, lu, Bang, jalan lu, Bang, jauh. Wah. Biar orang malam dulu. Gimana, Bang? Lah, orang biar orang terjatuh. Kau boleh Oke, Bang, baik, Bang, kalau gitu, Bang. Bang, beri gua potongan banyak yang entah nggak pakai buat kesenian. Selamat datang pejabat pemerintah, tapi sering-sering ngasih sumbangan. Mantap, saya lagi, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan selamat datang untuk Bang Sandiaga Uno selaku Menteri Pariwisata dan Ekonomi.